wir leben, wo die Menschen sind. Und wir stehen jetzt vor Hannover Hauptbahnhof. Wir fragen den ganzen Welt, wo ist unsere Familie? Wo sind unsere Menschen, die wir schon lange nicht mehr gesehen haben? Deswegen stehen wir hier. Ja, das ganze Welt, das Deutschland, Europäische Union, alles, von Südamerika bis zum Sri Lanka. Jeder muss das wissen, was Baluchistan heutzutage sieht. Unsere Mütter, unsere Schwester, unsere Brüder, unsere Kinder, alle sind, hallo, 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 alle sind auf der Suche nach ihre geliebten Menschen. Und jeder weiß in Baluchistan, was For the safe recovery of their loved ones. Baluchistan is a war zone, and thousands of people from all walks of life have been abducted by the Pakistani security forces and kept in illegal detention for years. Scores of Baloch activists have been extrajudicially killed in fake encounters by the Pakistani army in the past two decades. The phenomenon termed by Amnesty International as kill and dump policy. The current demonstration in Islamabad, led by Baloch Yakjehti Committee, started when four Baloch youths were extrajudicially killed by CTD, which is subsidiary of the Pakistani military establishment. Balach Baloch, along with three other youth, were extrajudicially killed on 23rd November 2023. Balach was abducted on 20th November and was even presented in front of سلام ہما مات و گواراں کہ آ سردی ءِ سرا اسلام آباد ءَ در ملکی دگرانی ملک ءَ نشتگاں، پروٹسٹ کنگا ہاں، وتی ہما کہ رائٹس آں یا کہ گار و بیگواہیں مردماں آیانی پد جنگا شتگاں۔ Heute, wir stehen hier in Hannover, Solidarität mit Familien, die haben eine lange Marsch nach Islamabad, Pakistan geführt haben. Wir solidarisieren die Familien, die haben seine Söhne seit Jahren, manche sind seit 10 Jahren, manche sind 12, die sind entführt von pakistanischer Staat. Pakistan eine kolonialistische Staat ist, Pakistan eine Besitzer ist, die uns seit 1947, 48 besetzt hat und ein Teil unserer Iran hat besetzt und ein kleiner Teil in Afghanistan, das die Engländer haben so verteilt, da können wir immer Krieg bleiben kann und wir sind in immer im Krieg. Aber wir kämpfen, wir kämpfen für unsere Freiheit in Baluchistan, in Ausland. Das ist unser Recht ist, dass wir Freiheit bekommen kann. Jetzt die Zeit ist für ganze Welt und internationale Leute, die muss uns unterstützen gegen pakistanischer oder iranischer Kolonialismus. Kolonialisten haben ganze Welt so mit Kapitalisten zusammenarbeiten, so wie Türkei arbeitet mit Pakistan und Türkei hat Kurdistan besetzt und Pakistan arbeitet mit Hello everyone, I'm Samal Baloch. Today I present a poem for our motherland, standing with my mothers and sister from Balochistan. A poem that has been written by a sister called Nafisa Baloch. She writes, "Oh my mother, mother of Balochistan, how do I express your pain in words? I cannot scream it out in words as I would want. It can only be seen through eyes, the trembling hands, the quivering lips, the following tears, the sorrowful eyes. How can anyone see your pain, Amma? Mati, there is no sun, only coldness in the night. How can I hold your trembling hands with a pen? If you speak, I'll embrace it. The name that trembles on your lips, with flowing tears, How can I console this helplessness? The world greets your numbness. The eyes see dreams. They see you face to face among thousands in the crowd. Your image is seen in every face. I experienced a tragedy. You made it a spectacle. Oh, my mother, mother of Balochistan, how do I express your words, your pain in words? Mati. For the last 44 days, families of abducted Baloch persons and extrajudicially murdered are protesting in this cold and freezing weather in the capital of Islamabad. They are demanding an end to the enforced disappearance in Balochistan and urging the Pakistani government, media, judiciary, human rights groups, and the regional and international community to bring back their loved ones who were abducted by the Pakistani secret services and military from various parts of Balochistan in different times. The Pakistani authorities, instead of listening to pleas of the families, have resorted to violence against the peaceful protesters. They have arrested hundreds of protesters in Islamabad and later logged FIR against those and later logged FIR against those who They have arrested hundreds of protesters in Islamabad and later logged FIR against those who joined the long march against Baloch genocide in different cities of Balochistan. The current protest in Islamabad is a continuation of Turbat sit-in, which started on 23rd of November 2023, after the murder of Balach Maula Bakhsh along with three other previously abducted Baloch youth in a staged encounter at the hands of the CTD. Pakistani military have been directly involved in Baloch genocide, and the so-called democratic government of Pakistan, along with media and judiciary, have failed to stop the killings of civilians in Balochistan. Today, we stand here before you and urge you to please be the voice of the voiceless people of Balochistan. Please help them in their struggle of justice, equality, freedom, and put an end to the extrajudicial killings of Baloch people. We urge the people of Germany to urge the German government to accountable Pakistani military for their crimes against humanity in Balochistan. Nur in den letzten zwei Wochen im November 2023 tötete die CTD acht Personen mit inszenierten Anklagen als Vorwand. Darunter Balach Mola Baksh am 28. Oktober von pakistanischen Kräften zwangsweise verschwinden gelassen und im November getötet. Seine Familie führte eine Sit-in-Demonstration mit einem Sarg in der Stadt Turbat durch, erhielt jedoch keine Gerechtigkeit. Die unglückliche Tötung von Balach nahm die Form einer Massenbewegung an. Die betroffenen Familien marschierten von Turbat nach Islamabad, eine Strecke von rund 1600 Kilometern. Als der Marsch Islamabad erreichte, setzte die Polizei nicht nur Wasserwerfer ein, sondern verhaftete und folterte auch Männer, Frauen und Kinder, um den Marsch zu unterdrücken. Die Familien der vermissten Baluchen fordert in Islamabad, den systematischen Völkermord am Baluch-Volk zu stoppen. Die internationale Gemeinschaft muss die Entwicklungen in Bezug auf inszenierten Anklagen durch den Geheimdienst und das daraus folgende Verschwindenlassen von Baluchen sowie die anhaltende humanitäre Krise in Belutschistan genau überwachen. Dankeschön. Vielen Dank, mein Lieber. اے مرچی ما ادا اتکگیں، اوشتاتگیں، مئے مول ءُ مراد ہمیش انت کہ آنگو اسلام آباد ءَ مئے مات گوار کیمپ جتگ ءُ نشتگاں، وتی گار ءُ بیگواہیں مہلوکانی پد جنگ ءِ ہاترا۔ انچو کہ درائیں معلوم انت کہ 14 14، 15 15 سال ءَ مہلوک گار ءُ بیگواہاں، آیانی مہلوک وداریگاں دگانی سرا۔ آنگو اسلام آباد ءَ، اسلام آباد ءِ پولیس، آنگورے انتظامیہ آیانا لٹ ءُ کٹ کنگائیں، سردیاں سردیں آپ پر ریچگائیں، بلے آ وتی ہما ارادہ ءِ سرا محکماں ءُ نشتگاں۔ بولان کریم کہ 16 سالی گونڈوے، 2013 ءَ، 4 جنوری 2013 ءَ چہ پسنی ءَ برگ بوتا۔ آئی ءَ را 11 سال سرجم انت کہ آ گار و بیگواہ انت۔ آئی ءِ گوار ہاجرہ ہر جاگے کہ پروٹسٹے بی، ہر جاگے کہ نندانکے بی، آ رو ہما جاگہ ءَ وتارا ہوار کن گوں۔ آ ہم مروچی وتی برات ءِ پد جنگ ءِ ہاترا اسلام آباد ءِ پولیسانی و انتظامیہ ءِ لٹ و کٹانی آماچ انت۔ ما گوشگ لوٹیں وتی راج ءَ را، وتی قوم ءَ را کہ آ بایدگیں اے جنز ءِ پدگیری ءَ بکن و اے جنز ءِ رندا بروتیں۔ و ہرچ وڑیں سکی و سوری کایاں، آ قومئیگاں، قوم ءِ سکی و سوری برداشت کنگی آں۔ و مئے قوم ءَ را مرچی درآیگی ایں وتی مات گوارانی واسطہ، مرچی آیانی گوما ایں، باندا تئی گوما ایں۔ و کلیں شہیداناں پدا یک رندے سلام پیش کناں۔ بلوچستان زندہ باد۔ منت وار۔ Hello everyone, I am Samal Baloch. Before starting with anything, I would just like to take a moment and thank one of our bravest women and sister who has taken such great steps for us all, the whole nation, Dr. Mahrang Baloch. Dr. Mahrang Baloch has personally taught me not to bear any torture, speak for your rights. Now let me tell you, who is this great personality? Dr. Mahrang Baloch is a female Baloch activist from District Khuzdar. She has done MBBS. She, on December 12, 2009, her father was forcibly abducted by Pakistani security forces on his way to the hospital in Karachi. She was just 16, and even being that young, she chose to raise voice against that unbearable act of Pakistani forces by coming out to streets, and that's when she was known in the student resistance movement. Sadly, by July 2011, her father was found dead with sign of severe cruelty and torture. Later again in December 2017, her brother was abducted and detained for over 3 months, which brightened the fire inside her to speak on Baloch human rights, which made her one of the prominent figure in Baloch resistance movement and a voice that is loudest and clear and can't be silenced. Can I repeat myself? She can't be silenced. Among many other mothers and sisters longing for their loved ones, return for the torture cell of Pakistani forces. While protesting for basic human rights for Baloch people, she has also protested about the extraction of natural resources from Balochistan, which is resulting in climate disasters in Balochistan, resulting in floods and droughts. Becoming a climate موومنٹ یک فردے نباں، موومنٹ یک علاقہ یے نباں، و نا کہ موومنٹ یک پارٹی یے باں۔ موومنٹ قومانی باں، موومنٹ اجتماعانی بنتیں۔ موومنٹ چہ اجتماعی عمل ءَ در کاہنتیں۔ مرچی ماہ رنگ ءَ را مئے شمئے سپورٹ ءِ ضرورت ایں۔ ما چاہے دنیا ءِ کجام بھی کنڈ ءَ نشتگاں، ما چاہے دنیا ءِ کجام بھی آسودگیانی تہا زندگی گوازینگایاں، ما چاہے دنیا ءِ کجام بھی ملک ءِ تہا استیں ایجوکیشن یا استیں آزاد ہم زرتا، بلے مارا ہما زمین ءَ کہ ما چہ دراتا اتکگاں، ہما زمین ءَ کہ ما اودا ظلم و جبر ءَ چہ دیستا و چہ وتی چماں کلوزلی چودا دراتا و آتگاں۔ مارا استیں آنا استیں الم سپورٹ کنگی ایں۔ اگاں ہما روچا ما آہانی سپورٹ بند کو، اگاں ہما روچا ما آیاں چہ وترا لاتعلق کو، گڑا ہما روچا مئے اجتماعی موت شروع بیتیں۔ مرچی منا فخر ایں اے سردی ءِ سرا، اے یک قومی احساسے۔ وہدے کہ اجتماعی احساس بنتیں، قومی احساس بنتیں، اے منی ایمان ایں۔ دنیا ءِ ہر چونیں جابری بہ بی، ہر چونیں ظالمی بہ بی، ہر چونیں طاقتوری بہ بیت، آ قومان ءَ شکست دات کرت نہ کنتیں۔ مرچی اجتماعی احساس ایں، اجتماعی سوچ ایں، ما شما، مئے گونڈے، مئے مات، مئے گہار، اے سرجم انچی ادا اتکگاں، آیانا ہما احساس ہستاں، بلکہ ادا بازیں انچی مردم ہستاں، آیانی ہستیں ہچ وڑیں ہما فیملی ہچ وڑ ٹارچر نہ بوتا، او نا کہ ہستیں کہ آ شہید کنگ بوتگاں، بلے ہما قومی احساس، ہما اجتماعی احساس ءَ آرا مرچی ادا اے سردی ءِ سرا آرتا اوشتارینتا۔ اگاں ما شما وتی ہمے یکجہتی ءَ، وتی اجتماعی عمل ءَ، ہمے حساب ءَ بدارنتیں، من ءَ یقین ایں کہ سوبمندی بلوچ ءِ بیتیں۔ او مارا شمارا ماہرنگ سپورٹ کنگی ایں، مارا بلوچ سپورٹ کنگی ایں، مارا بلوچ ءِ واسطہ کار کنگی ایں، ایوک ءَ ادا آسودگیں زند مارا گوازینگی نہ ایں۔ اگاں مارا اجتماعی یک زندے استیں گوازینگی ایں یا مارا استیں یک قومی حیثیت ءَ زند گوازینگی ایں، گڑا کم سے کم مارا اجتماعی عملانی توکا ہوار بوگی ایں۔ People, she has also protested about the extraction of natural resources from Balochistan, which is resulting in climate disasters in Balochistan, resulting in floods and droughts. Becoming a climate activist to shed light on the climate crisis and injustice and illegal mining of natural resources in Balochistan. Then she was resulted in making her a new leader to lead the upcoming Baloch youth by sharing the importance of education. All of her action shows that she truly is a role model to all the Baloch people around the globe and to anyone by encouraging them to speak on the issues of the Baloch nation and human rights. A nuclear state called Pakistan is afraid of a bare-handed Baloch woman and children. A bare-handed woman. We, the Baloch nation and the international community, all are aware, well aware about the ongoing Baloch genocide, enforced disappearance and mistreatment to the families of the Baloch missing people and the atrocities committed by Pakistan in Balochistan. There is pain, there is ache, there is killing behind each, every family. Each and every door of Balochistan from where either a father, a brother, a husband or a son is missing. And either a mother, a sister, a wife or a daughter is sitting on the road protesting and praying for the safe return of their loved ones. I can go with the painful stories of thousands of brave mothers, sisters and wives of missing people who went on knocking every door for justice but found no humanity, zero, nothing, silence, which resulted in violence. But a day or two more won't be enough. The Islamabad police thinks مول و مراد و مئے مقصد ہمیش انت کہ اسلام آباد ءَ ما نشتگیں مات و گہار، اسلام آباد ءَ ہما فیملی کہ آہانی لوگ ءِ چراگ آوار جنگ بوتگاں، ہما فیملی، ہما خاندان کہ آ سالانی سرا وتی ہما گاریں برات، گاریں پت و گاریں چکانی وداریگاں۔ اے گپا بلکہ یک من مردینے مارت مکناں، بلے یقیناً ہما ماتے مارت کناں کہ آ زاناں کہ چکے گار و بیگواہی چون گران انت۔ بقول ڈاکٹر ماہ رنگیگا کہ یک ماتی یک چکی پہ 2 گھنٹہ و 3 گھنٹہ لوگا نیت بیتے، آ ماتے چے حال بیتے۔ او اگاں یک ماتی چک آوار جنگ بوتا و سالانی سال یک زندانیا کپتا، ٹارچر سیلے توکا، گڑا آ ماتے چی حال بی، آ گہارے چی حال بیتے کہ وتی براتا پہ انتظارا کہ آ برات اتک کاں یا نہ کاں۔ او مروچی من پدا ہما ذاکر مجید ءِ مات ءِ گپا کنگ لوٹاں کہ آ گوشی کہ مئے و شمئے اصلا ادے آگ ءِ مقصد مول و مراد چی؟ من اے گپ ءِ بابت ءَ ہمے گپا کنگ لوٹاں کہ ذاکر مجید ءِ مات اے گپا گوشی کہ ذاکر جان، من نزاناں کہ تو وہدے آجو بے، ما زندگ باں یا مراں، بلے ما اگاں اے دنیا یلہ دا او پدا تو آجو بوتے، گڑا دنیا اے گپا منی فوٹواں ترا پیش داری تو گوشی کہ تئی مات ءَ تا آجو حیات بوتا، پہ تو جہدے کتا۔ او من وتی گپاں گونڈ داراں۔ من درستیں اتکگیں مروچی مات، گہار، برات، منی کماش، منی کستر کہ ادا موجود آں، آ درستینانی منتواری ءَ گراں کہ شما اتکگے ادا بہر زرتا۔ او ہمے رنگا آؤکیں وہدا ہم بلوچستان ءِ ہرچ آواز ءِ سرا مارا ادا وتی آواز چست کنگی۔ بلوچستان ءِ ہرچ درد مئے درد ءِ۔ بلوچستان ءِ ہرچ گم مئے گم ایں۔ او ہمے گپانی گوما ما شمئے درستینانی یک رندے منتوار آں۔ او ما بانک سمل ءِ یک پوئمے ہستے، او ہمے بانک سمل وتی پوئم ءَ وانی، او ہمدا چہ پد ما وتی پروگرام ءِ ختم کنگ ءِ جارا جنیں۔